Moj originalni načrt je, da bi imel 8-člansko zasedbo z podajalci že uglašenih kitar, ampak sem za svoj denar dobil samo Uroša. Minilo je kakšno leto in pol, ne dni, po občutku. Ne dan je dan, ki se ne konča. Ne dan je dan, ki ne šteje ur in ure v njem ne štejejo. Leto in pol, ne dni torej. V njih leto in pol. Ne dan. Ne opaziš ga zlahka. Prikrade se, obvisi v zraku, zavije se v molk napnena tišino. Ne dan si sname klobuk. Ne dan in pol me veseli. Kam pa? Tjaven dan zgleda. Ne dan je vedno doma nekje in gre nekam. Medte in medme, nadte in nadme, vedno gre zase in zate in zame. Vsak dan si ne dan vzame vsak dan. Domov zgleda. Ne dan je dan na stran, leto in pol. Hvala lepa. Ja.